Jarvis, hazme un huevo con salchicha y unos frijolitos. Frijolitos. Güey, ¿por qué esta mamá me dio risa a la verga, güey? Jarvis, hazme un huevo con salchicha y unos frijolitos. Ay, vete a la verga, güey. Güey, no sé, hace mucho que un meme en imagen, güey, no me daba risa al chile, güey. Está bien vergas, güey.